Maidu hoóde Karain Beni, Tarain Beni, Moge zedde din loibo logói Bormar militariye hoddin diba dan motto dum dum ai baade mari gobza gorí fela. Buijjó né? Iín hodún far, hodún zaga. Bormar mazé. Híinor mazé hona zaiyóre, di kila gorí yián dec buli hoiyóre. Yiánor mazé hono ekkán kempenir mazé hono ekkán amudi nai de ekkán zaga. Far hodún. Na fattór far asé, na noóle irar far asé, noóle kemir far asé, hono far nai, kúb balu. Te iín ke Karaiya gobza gorí daijja no to, 20-40 bosóror. Buijjó né? Gobza hom motto gorí félai, 20 bosór, 15 bosór hókumot gorí baade tará ar de dec banai no fare. Iín ói no fare de ekkán jinis. Tó báfa de Arkanore doriyale asé, doriyale zaga hoijjé dec iín aró honikka zodi adike diyal dili kella, Indiya diyal dili kella, héndilla báfe diba. Doriyale. E Karain Tarain hoó de iínoré, iín tháiye mol diya foribo, tháiye bol no dibo. Dacor dece zodi bol dile ma, dec yián boni fare de. Tháiye honodin iín no dibo bol. Ziín Karain, Kachin, Kaya, Chin, Taiya, hoddin, Bormar border loi, Thailand border loi. Thailand honodin yián no dibo, sáñt no dibo. Thailand India sáñt dinor moto Thailand ore amar tukura gorí félaibo, Indonesia ye tukura gorí félaibo. E Thailand zattar dotte de. Buijjó né? Ó Arkanore azad gorí faribo hoddé jinis yiánor mazé ekkán boro dec asé de kiya? Yiánor mazé ekkán boro dec asé India. Te uáye dec azad gorí faribo hoilé yián Cinaye bol dite de uá. Kukang hoddé India. Te ere India ye zodi Bormar government-ottu faida beci faida hoilé baade Mogore bol dibo né? Dec hodine faida tuwa de baine kala. Í kuccu gori no faribo na, ene gom maredde. Bormaye bút baade bisai bisai maribo, saiyo na. Buijjó né? Duniyar mazé hono bisar nai, hono Iranor bisar nai. Israel enguri mariyóre fana gori félaiye, public e duk maijje din. Hono bisar asé né? Te Bormaye public mari kiyór bisar? Iune ki matibo de re? Buijjó, Iunor hono dam nai, yá duniyar hono dam nai, zare de mari loi fare bái na kula. Ere ki Iune tu duniyar kula to magari bisar misar, in kuccu nai, duniyar yián báñgi giyé goi. Ze banaiye te báñgi félar. Ere ar motó ki hoiba? Assalamu alaikum. Ar hodún ere hodún hotá hoi, yá furan hotá, honikka to hotá nai diba. Hóde añárar koumore beci hádde, lidar ókkole beci beci hádde, añárar koumore hóde besa zadde. Tuáñra besar kela, tuáñra guru óiyo niki, tuáñra besar de. E tuáñra beci bar fán gori solo de, tala besar de ri. Mogore besor. Engori maijje dojje haitte, maa bafore haçi haçi ere rasta rasta félai diye, ere yó de Mogore de ere kuli goror goi. Fetto salai bella. Fet salai bella tuáñra te dun duwa di. Fet salai bella, guru ustri bát hái bella wa. Buijjó né, ore racin de din nokular de. Buijjó né? Decor mazé furi mar diyore bát háiye. Baade ere gusso hábor de Mogore, mane kuli goille gusso di bát hái bella wa. Kuli gora foror de. Mogore ere baade ere noonta tilun liyore baade bála bála hool liyore baade bohós gori bella afin besa foror de. Nizor koumore nize koume foror diya. Dabai ani ani kemon bese de. Dum mara mari haça haçi kenne kela gorer de. Beggún dabai bese ya kole. Dabai besite besite háite háite dabai tattú furai giyói. Ó dabai ara fuisa maile mattor honikka Rohingyare kene gori hoto fuisa de. Ki goribo dabai? De, bek diba WI dabai asé, iba ye maa bon sinno nai, koum sinno nai. Te iba há sudajje, bese dute moli okkole re, kemon made, habas okkole. Te koum iba re, onno koum iba siga hoito nize nize bese zote tuáñra guru dile solot de lari. Óde añára Rohingyare koumore hóde beci hádde, héen goredde, tuñí guru né, tuáñr beci háito. Tuáñre tuñí beci hódde, tálla beci zadde. Sala hoó na. Honnán sóiyi, beri legun ze ere fua biya diyan zano, bát dua hái ere fet bor diyan zano, uán keno zano? Sóiyi na sóiyi forok gori keno zano? Honnán sóiyi, honnán na sóiyi. Eénte Musolman kuwal otto. Musolman kuwal ete sóiyi ete na sóiyi sina foribo to. Musolman sina, Musolman banon mani Allaye ziyán hoiye yían amol goro. Baade Rosule ziín gorí giyé yínoré e torika mozin solo. Tíbar hoóde salak manúic. Toi yían de óile salak kuwal. Ziyán hoiyé yían goró na, yían torika mozin solo, yían amol goró. Fúrai giyé. E lidar loi gela tuáñre duwa di gora forer. E lidar, guri gari hoóde lidar e beci hát de añára en gore din kela hoó forer. Asóle no na. Bái, ene hoile honó thaim asé, ibá last thaim, añárattu final thaim. Ze kemon mazé boina táikko, bekkúne ze zente fán goli, zar Racíyan loi tególo, zar hool loi tególo. Góli baade Arhanore azad goró, Mondu Bucúnore azad goró. Mogor intu loro, tuáñra zagattú loro. Híyan háñçamala, háñçamala hotá. Iye háñçam nái. Híyan ar nizor zagagán nize azad goríba no sóna. Ére to 99% accíla tuáñra. Yá suzuk fai ególo ói na. Mog Bormá yó tuáñra Mog norom ói táiba de. Hándani gólaibo, añáttu 40 din 50 zagin accíl de, 50 zobin accíl de. Hé, endilla de bóli añára hándani maincór dare, ende gurú mazé kualaibo. Faltu hotá hodún hoibo. Maraibo né, mariyóre baade loibo né, hándani maincór fuisá tákile diyóre, endilla mujahidin 10 zon, 50 zon, 100 zon fali fali fuisá diyóre golai do na. Hándani górot de ítara hándani ar ekkolén goré de. E, mujahidine 50, 20, 50 zon fuisá aññí diyum. Ítara beri banai faliyum. Héndilla hoó, endilla galu goré, hándani maincór bua. Ére honó hándan nái, Arkanor mazé. Bekkún Mogor gulam, gulamor fuain. Hándani manúic ókkol ítara loro. Hándani manúic óile tuáñrattú fuisá táa foribó, hándani hoó de ítara fuisá. Biliyon biliyon tiañ diyóre baade ekzon, ek górottu 50 zon, 80 zon ene mujahidin diyóre foóñsai do na. Ótte gorib ganattú dahati gorí, sahati gorí, ruwasi gorí, masukki gorí, zobin tobin hári loi baade duñra diyó thoóñrottu. Baade ítara thoóñrot zai de, mane, fottí thoóñrot thoóñrot zai baade dukdang gorí hái tuáñra ére zobin ala mailló. Buijjó né? Hándani hoó de India no tó, hándani hoó de ottú gairot táa foré, iya táa foré. Buijjó né? Iín gai hoóre hándani hoóre asé dé. Bekkún nizor gattúwa nize duk diyó. Híin hándani hoó niki? Doura hoó de iínoré. Doura hoó de, falac cíbar manúic hodún. Hándani gólaibo. Agottú ere Bangladecor mazé ere tógi tui zagói. Age ebbar ki añárar decor mazé uá, fura ali hoó de uá, buc, dán ura de ziín hoó de tuc táke, iín agottú zagói, ei endilla, Arkanor zebonor mazé ziín hándani góla, fuisala góla, iín agottú duk de. Iín fura aliya, híine aiyóre muúntu aiyóre baade hoó de añára hándani maincór fuain buli. Faltu hotá hoó de. Fuc. Hítara agottú Bangladecor mazé tógi tui zagói. Baade ere leidar mazé agottú tíyai zagói. Buijjó né? Falac cík hodún. Híin falac cíkor leidar meidar híin loi kéla de baade ókkol bekkún góloi goi na. Ehón suzuk faiyé de, mazé góloi goi na. Héçe kéla bóri de. Héçe kiyé siyasot? Duniyar mazé añáráre honó siyasot, honó kussú nái, duniya yíanor siyasot fúrai giyói. Duniya yíanor mazé UN-e engú dibo, engú dibo, duniyar bisar nái. Duniyar bisar táito ek decóttu ek decót góliyóre razaré dóri no goi, pawar zattú asé tar be. Kanun nái, UN-or kanunore báñgi félaiye, iye, hone, Israile, Amerikaye, Franse, Britice, Iuropiyan ókkole bañdí de tará kanun, tará báñgi de tará. Tará kanun asé né? Yá dui lombor lorai, tin lombor lorai óibo de zomana aibó, thaim aibó. Buijjó né? De Irane ókkole Imam Moudire lami bella hoór, dua mager fottí din. Hítara Kuranor mazé, Ciyar Kuranot, Ciyar hádisor mazé asé de Imam Moudi aibó de, Imam Moudi hámaka aibó. Buijjó né bái? Añára Sunni hoiyóre baade, añára sóiyi Musolman, Sunni Musolman hoiyóre baade tái. Huzuror torika mukkún soli. Ú de ekkán biyaiye, matá hot no de hodiya. Óre fun landa funaiya. Matá hot nale dura di gorer. Landa funa sorere ga bessor bekkún daháiyore baade hode matá hot de bole. Híyan loi dura duri gorer, sorasori dura. Kiyólla añára decor mazé moulovi beci to faltu fanna baade mana háiyore fanna goraiye, modosa boinne baade zeto Moge lore dud di. Tattú yá muhobala gorabo de yá mojjiyo. Mogore no, are ki bái ne, lungi, tar lungi te dud di. Ziyán tattú foroz accíl, ziyán gorá foittí no gore. Mogor beçiyaindor matá hole dura duri goribo, beçi ibe hode naser, ibe matá hol no de, ibe endilla hoi, yían loi dura duri goribo de. Osol na luko gorse na. Moule duro na, jahate ma tuáñra fore sa foroz to. Ziín gorá fore, huzurore sa, moulore sa. Huzure ziyán goijjé yían goró na. Ene fotuwa dite ene, dai ene. Bossa bossa fotuwa. Bossa bossa mouloir fotuwa ókkol. Tuáñrattú foroz óiye no ne, mouloi ókkolottú. Tuáñra so, huzur so. Tuáñra so, sahaba keram so. Te tuáñra sahaba keram ziyán goijjé yían goró na. Huzure ziyán goijjé yían goró na. Hín no gorí mosjid, madrasa, madrasa, madrasa fotuwa didi fotuwa tuáñrare hone maribo de re. Tuáñra huzure hoiyé de fúno na. Huzure goittó hoiyé de goijjó na. Huzure goijjé de goijjó na. Hé tuáñra keén gorí fotuwa moli yo. Há, boi boi ore saat donor mazé boi boi baade baade fotuwa diba. Arkanor mouloir hono dam asé niki? Kiyólla tuáñttú gera fodde tuñí no goró de. Aró fotuwa dibo, jihad forz, hotte bode forz bode. Uta to za foribó de Allah. Kintu baijje baijje ere moloi ókkole, gada moloi ókkol, gada ókkolore baijje baijje ere baade moloi banaiye, itara kittú zaibo? Ita endi hamsur. Añárar decór mazé ziín banaiye iín hamsur, ham no gore, nena, mena, iín ere baade moloi banaiye, hoóde ite hoóde alsas gori hái no faribo na, hoóde fua, itara moloi bana gola di. Hoóde ekkán norom mikká manúic hoóde. Hé itar gola di, ar uggwá fannar buta, hona hona nuwa, itar hoóde moloi gola di bela, hoóde iín mazé hái, iín mazé dóri zaibo, hoóde honokkáne hoóde maittar hái, honde moloi bonibo hoóde. Héndiya gori gola di. Iín ri, te iíne fotuwa dile ki óibo de? Ar hodún Saudi Arob to guáñra didi, guáñra didi, guáñra didi ere tákibo ar, Arkan decór mazé, itar nanibar thíkana, tákibar thíkana, decór thíkana, fuaindor thíkana, hono kessú nai. Guáñra didi fotuwa dibo. Tuáñra to foroz ói zano, ze Arkan ze bole, mara gune moloi ókkolottu. Zedún moloi ókkol asé, bekkún to foroz ói giya. Ek lombor foroz óilde moloittu, dui lombor foroz óilde hafezottu, tin lombor foroz óilde amam báinottu. Añárar Arkanor mazé lakor uore moloi asé. Lak, 2 lak loti, lak, 3 lak, 4 lak, 5 lak loti moloi óibo. Hafez táile 5 lak loti hafez asé. Hó, 1 lak moloi to no za. 2 lak hafez no za. Tuáñra córiyotor kalam goijjó de no ne? Hó, tuáñra hoi gila de, tuáñr fua uggwá hoçé di félai de, tuáñr moloir fua uggwá hoçé asé de. 5 lak moloittú zodi moloi guré de, yián to tuñí to zano. Te tuáñr fua uggwá kiyá no diba de? Zin fotuwa moloi der, itar fua uggwá giyán ze hátor mazé asé né, gui nai. Kemon mazé. Gora gorer din no gori baade duniyai loi duwa dui goribo. Ó de beçaindor fisottu. Waz gore de, de beçain de, hode beçain de bole kamaz gora fore de bole. Hú de beçain jonnotot no zaibo de bole. En tiyan be hode ya. Beçain de te, beçain de tu gora fore de yan no hoke. Beçain de tu, beçain de bole ki kamaz gora fore de, hin no hoibo. Beçaindore kengori control gora foribo de, kengori hukumot gora foribo de, no hoibo. Beçaindore ki hoibo de? Jahalot dile uore solibo, ar hanna okkol. Beçaindore jahalot hukumot gori solibo, ene beçi ibattú félai, ibar sari ubar dibo, ibattú ibar sari ubar dibo. Tottún ne haram, tore ki iba ibar biya goitto de? Jozuk di biya gori haram no ne? Uba mata hon di anla fotuwa. Mata hon di anle fotuwa zendilla ó zari goró, tuáñra e juzuk lodde, baade juzukor jonnotor tikot lodde inkan ibu. Tuáñra jonnotor tikot, juzukor tikot lodde mane, fuaindor biya di fuisa lodde, juzukor, ibar fua óibo dibe haram, ibar fua óibo dibe haram, kun haram? Te tuáñra hon mane, amate in amate ke fotuwa no dor. Te beçi ibare hábai no fari, iba félai diba de, ubar lon, ubar lon, iyan soyot zait asé niki? Héngori beçi sári don. Héngori beçi maron, hábai no farile kiyólla tottún gori biya gora fore. Tin fotuwa no elo na. Osol no loi baade ekkán tanatani goriba. Baade ore Iruk mazé kucú mela fainde re nure. Tuáñra ore landar mura soladde, Bangladecor mazé Rohingyar mela fainde, baade hotelor mazé, baade zobin edde zaga bese din no to hone faro niki? Rohingya zaga bese, tuáñra mata hon no de buli anle kintu duwa di goró, tuáñra tanatani goró. Hedun coriyot, hedun fotuwa. Húde fotuwa de coriyot sara jot Rohingyar zobino nai, zagayo nai, kuccu nai, tákibar ekkán nari bela sarayo nai. Tarik tuáñrare ki bái edun coriyot fara de mari ore goli, landa funa goli baade re, kun zera, hon zera, baade landa funa goli ore ze diyan asé iyan loi goli ore azad goró na. Tui baade fore sara coriyot, koumor izzot, koumor adalot, koumor giya, himbu kum bano na. Ere Bangladecor zobinor mazé tuáñrare ki bái adalot sara coriyot. Edun mosó madarasa lere, durana gole gone. Duniyar mazé aró musolman dec asé to, itara moloi ókkol bekkún, zedún mujahidin asé bekkún moloi. Zedún mujahidin asé duniyar mazé bekkún hafez de moloi. Beci issa maskoror fuain hoggúa asé. Ere cótkara 80% saile moloi. Baade amote 20% hafez. Ar tura ora 5, 4-5% ere amam báiyain asé de, maskor báiyain ókkol. Tó moloi ókkole na. Borma añára Arkanor mazé bossá bóli guni loiyóre, bossá bóli jañs bólle moloi eribálla zaga no táibo. Hédun moloi asé Arkanor mazé. Hédun háfes. Kiyólla kucá sára fonná forai dibo. Buijjó né báin ókkol? Bokkún zaire duñro na, golo gona, yahón Arkanoré háli ói giyé Arkan. Híin no zaire bade kei, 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 kiyólla nanani goré báin, jozbai diyóre, ARSAre jozbai diyóre, fucá turu omra diya bela kucíc goró. Iye, salam alaikum, ekká hame zanni. Ekkán aru thaim faiyum buli aiccóm, aró 6 din, 6 din manere guru magoi na jima ekkán soforot zair, ji báin, ji, salam alaikum.